Mawhna bangzah bangzah takin a om mah ta se leh, i mawhna khempeuh sangin ama hong hehpihna lianzaw lai a. Mawh neihpih hih laitak nangawn in a hong it a, a sisan manpha pen tawh hong tankhia i Topa, tua Topa pahtawi in a phatna nei khawm ding hi hang. Amen. Tutkawm sa mah in ah, mawh neite Jesu in ngai hi cih sa hithiat phot ni maw. Jesu ngai hi, hih thu-in a thangsak un. Vantung lam kial a pum mi, lunghei nei mi va hilh un. Sasa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu ngai hi. Hih thute tak tangko un, mawh neite Jesu ngai hi. Hong pai-in hong damsak ding, na muangin a thutak hi. A sia bel pan zong sang ding, mawh neite Jesu ngai hi. Sasa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu ngai hi. Hih thute tak tangko un, mawh neite Jesu ngai hi. Tun sinsuk kisuang nawn lo, thukham mai-ah ka siang ta, aman hong siangsak khin zo. Thukham kalna cing khin ta, sasa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu ngai hi. Hih thute tak tangko un, mawh neite Jesu ngai hi. Mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpih mah, vantung ah hong lutpih hi. Mawhna teng siangta in ah, sa kikkik un, mawh neite Jesu ngai hi. Hih thute tak tangko un, mawh neite Jesu ngai hi. Mawh neite, mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpih mah, vantung ah hong lutpih hi. I mawhna khempeuh siangta hi. Siangta in ah, sasa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu ngai hi. Hih thute tak tangko un, mawh neite Jesu ngai hi. A mawh pen lah i nangawn in ah i Topa in eite hong it hi. Amen. Tua Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. I vekpi in ah dingto in ah Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni. Eite lungdamna in ah Topa sung bek hi. Amen. Hong lungdamsak Topa ahih manin ah i vekpi in ah tuni in ah Pasian a phat ding, Topa mai a zong khawm ding a pai manin ah i vekpi in Topa mai ah biakpiaknate lui khawm ding a, phatnate nei khawm ding a, Topa pahtawi ding hi hang. Tua manin i sak mai in ah ka nung zui vo maw, khat, nih, Topa sung lungdamna ka thahatna hi. Thum vei ci ziahziah phot ni. Khat, nih, thum. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Tu in ah nuntakna tui hong pia, tun dangtak nawn keng ci ni. Khat, nih, thum. Nuntakna tui hong pia a, tun dangtak nawn keng. Nuntakna tui hong pia a, tun dangtak nawn keng. Nuntakna tui hong pia a, tun dangtak nawn keng. Halleluiah. Tu in ah i giate en kawmsa in ah, nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Ci phot lai ni kha ni, thum, thum vei mah. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. A tawpna, Halleluiah, thum vei ci ziahziah ni kha ni, thum. Halleluiah! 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 Amen. Khut beng ziahziah ni. I giate tawh kian kawmsang Pasian phatna nei khawm ziahziah ni. Topa sung lungdamna in ka thahat. Khut beng ziahziah ni. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka tha. Nuntakna tui hong pia. Nuntakna tui hong pia a tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia a tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia a tun dangtak nawn kei. Lungdamna ka tha. I giate tawh kian kawmsang in nang zong na lungdam nop leh. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Lungdamna ka tha. Ha, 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 halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Topa sung lungdamna in ka thahatna. Hong lungdamsak Topa hi. Ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka tha. Nuntakna tui hong pia tun dangtak nawn kei. Tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia tun dangtak nawn kei. Nuntakna tui hong pia tun dangtak nawn kei. Lungdamna ka tha. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh. I gei a te tawh kian kawmsang in la sa khawm ziahziah ni. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awng in la sa in. Lungdamna ka tha. Ha, ha, halleluiah. Ha, ha, ha. I khutte lam ziahziah ni. Topa hoih penpen hi. A hoih pen Topa. Ha, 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 halleluiah. Lungdamna ka tha. Kha vei lai, ha, ha, halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Lungdamna ka thahatna. Leitung nuntakna, leitung nuntakna. Khatvei le nopna, khatvei le sehnel gam. Cimawh bei dongin, cimawh bei dongin, dam lo zawngkhal. Lamen bei kisa hiam? I Topa vangliatna kiam lo hi, a hoihna kiam lo. Kiam lo, kikhel lo. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zingni suak bang hi. Topa hi theihna kiciangtan lo. Galilee, Galilee gamah Jesu hong vak lai, dam lo tampi damsak hi. Misi thosak, misi thosak hi. Miphak damsak hi. Natna namtinte damsak hi. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zingni suak bang hi. Topa hi theihna kiciang. Lunggim mite a ding, lunggim mi a ding. Lungnopna om hi, bang hi hong lungkim. En in na mai-ah thupha nak om hi. Na mai-ah na um na muan ngam zah na ngah, na muan ngam zah. zong kiam tuan lo hi. Kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin Topa hi theihna kiciangtan. Lunggim mi a ding, lunggim mi a ding, lungnuam. Bangin hong lungkhamsak hiam? Hong lunggimsak hiam? En in na mai-ah, en in na mai-ah thupha-na gom hi. Na upna muanna za na ngah. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Amen. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin Topa hi theihna. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin Topa hi theihna kiciangtan lo. Hi theihna kiciangtan lo, tua Topa khut beng ziahziah na, pahtawi khawm ziahziah ni. Ute naute, i Topa hong itna le hehpihna ei a dingin ah kiam ngei lo hi. Laisak mah bangin ah amah a vang kiam ngei lo a, a hoihna zong bei tuan lo hi. Tua Topa i mitte si-in ah pahtawi khawmna khat vei nei khawm lai ding hi hang. Itna kim le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang tate hang. Topa nang hong pahtawi uh, kong phat uh. Leivui panin eite hong lamto i Topa hi. Leivui pan nong lamto hi. Ninphual panin nong lamto hi. Ninphual panin nong lamto hi. Pahtawina le, pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak hi. A bei thei lo, a bei thei lo. Hehpihna. Topa hong itna in kizom den a, kizom. Zing ni suak bangin thak zel a, ni a suah pelmawh bang hi, a suah pelmawh bang hi. Itna kim le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hang. Topa na kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto hi Topa. Panin nong lamto a, ninphual panin nong lamto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak hi. Nang na hoih hi, nang na hoih hi, nang na hoih hi, nang na hoih. Na itna kip kong tawn, kip tawntung hi. Na kilawm hi, na kilawm hi, Topa. Na kilawm. Phat dingin na kilawm hi. Na kilawm hi. Na kim le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin. Topa nang hong pahtawi uh, ka hong pahtawi uh. Topa lian hi. I Topa thuman hi. I Topa tawh kibang kuamah dang om lo. Bang om lo hi. Lamdangte hang ka tai om, ka tai om thei kei hi Topa. Na kim le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa na, Topa aw, leivui panin nong lak, leivui panin nong lak Topa, innkuan panin nong dong to hi. Pahtawina le, pahtawina le minthanna tu i nunna hong hisak hi. Nunna a hoih pen tua Topa tungah i lungdamna zahzah, i lungdamnate ko khawmin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. I lungsim tawng panin Topa hopihna lungdamnate khatvei ko khawm ni. Leivui panin hong lamto a, ninpual panin hong domto i Topa hi. Hoihna le hehpihna tawh nisimin a hong tuam tawntung i Topa hi. Oh, halleluiah. Topa na min siangtho ka hong phat uh hi. Pahtawinate nangmah ka hong pia kik uh hi. Nang na hoih hi. Nang na lian hi Topa. Nang na hoih hi. Topa na min siangtho, pahtawi ngei Topa. Oh, nang na hoih hi. Nong itna bei hun nei ngei lo. A lamdang pen nangmah hehpihna hi Topa. Oh, halleluiah. Leivui panin hong lamto a, ninpual panin hong domto hi. I san ding kilawm lo thupha, i ngah ding kilawm lo thuphate hong pia i Topa hi. Minthanna ka nunna nong hisak hi. Leivui panin, leivui panin nong lamto a, ninpual panin nong domto hi. Topa nang na hoih lua hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hisak. Khatvei lai leivui panin, leivui panin nong lamto a, ninpual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hisak hi. A hoih pen, a hoih pen tawntung Topa nangmah hi teh. Phat dingin a kilawm pen, a kilawm pen Topa nangmah bek hi teh Topa. Pahtawi dingin zong a kilawm pen, a kilawm pen ka kam uh cin zawh loh zah dong a hoih pen, a phat dingin a kilawm pen Topa nangmah na hi hi. Kote ka hi uh leh a tualniam mite ka hi uh a, ahi zongin Topa, nangmah nong hehpihna le nong itna hangin Topa, leivui panin nong lamto a, ninpual panin nong dopto mite ka hi uh hi Topa. Lungdamin na min siangtho hong phat ung Topa. Pahtawina a thakin nangmah ka hong pia kik uh hi. Lungdamna tawh nangmah hong pahtawi in nangmah mai-ah biakpiakna ka hong lui kik uh hi Topa. Minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Kong phatna khempeuh nangmah mai-ah a siangtho namtui sak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng zenzen a tu kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia inah, tuni Topa Jesu thawhkik ni, Nipi Siangthote zang thei i hih maninah nakpi takinah lungdam hang cih thu a masa in pulak hang e. In kal nihna Topan hong muaksak in kum lang a cing ding mahmah hi ta maw? Kal nih bekbekin sam ta inah tua khempeuh Topa hoihna hi cih phawk hang e. Dena phatna la sungah i sak mah bangin Pasian hehpihna hanginah Pasian itna eite inah a ngah kha i hi a, tua i mangngilh het loh ding thupi hi. Dena lasak kawmkawmin ka lungngaih pen bang hiam cih tak ciangah, tun America tun zawh Pasian in thupha hong pianah pawlpi pen kum 11 cing ta. Kum 11 Topa hong kalsuanpih, Pasian itna kip mahmah. En Pasian i itna bangzah kip lai hiam cih hi, ute naute. Topa inah zekai lo, a tawntunginah itna, a bei thei lo itna le a bei thei lo hehpihna tawh hong it den ahihna. America tun ma a i nuntaknate lungngai kik ding hang a, Topa inah leivui panah hong lamto. Siate bangin hong gen a, ei pen bel hong lamto mawkmawk hi lo, lotpi a hong lawn a kici sungah a kihel kha tampi tak hi ding hi a. America tun ding cih pen maw, in pilna tawh sangkah a a tungte cih loh maw, tua kei leh hauhna tawh immigrate a a paite cih loh, ei bang bangmah zong nei lo, pilna zong nei lo, mel hoih a hong kitel ding le zong a tawmna a ngah dingte hi napi in, Pasian in hong lawnto, hong lamto pen tua Pasian i mangngilh khak het loh ding. Kum 10 ciang hong kalsuanpih pen Topan zekai ngei lo hi. En i laplah leh tua pen i itna, Topa itna i lungngaih kik ding hun mahmah ding hi cih pen a kiphawksak hang. Tuni inah hong biakpiakna a lui khempeuh Topa inah thakin a thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni inah lengla nei hi hang ei. In, Sia Mang Bawk ci hang inah, a min neu Mang Bawk hi inah. A yang ko Zawl hi a sam. Hi vilvel ai ve, ko Zawl hi ci a maw, sangkah lai. In amah a minpi bel Cin Za Mang, Sia Cin Za Mang hi. Sia, please, hehpihna tawh hong ding to ve leh. Siate nupa maw. En. Tun hoih na sak kei uh leh, nidang a hoih citak a hoih hi. Sangkah lai khawng maw. Sianu pen Siamah Awi No maw. Amah pen Yangon ah nurse nidang in a sem in a maw. In, lungdam ei, sia na tu kik phot in la, den ciang kisap leh hong gen kik in la maw. Ministry sepnate ko 92 kum inah Sia Cung Luai sangah kum khat kithuah kha. In 93 ciang kei MIT ah tai phei ci ding maw. A tai bel hi keng na, damdam a pai ing. En, a tangthu bel tampi tak om in, tuate gen nawn kei ni inah. En sangman khet 2000 le bangzah kum hi diam aw, Takita amau mission field nei inah Yangon ka tun kik uh pen 2000 kum ci leng, 2000 le 2005 kikal peuhmah hi dingin um ing. En tua kikal sung teng khawng khat ah Takita ah amau zong Kawl lakah mission nasia takin a sem, a nupa uh a hanciam a ahih laitak in amau inah va hawh kha ngei inah, 2005 panin a simto le zong kimuh loh pen tun a kum 20, 30 naih hi ta inah, tua a kimu kik pan in amah nung pek a hong pai ning ci inah hong genna dungzui inah hong pai thei man nakpi takin lungdam hi cih thu pulak hang ei maw. Khai leh, den ciang zong kinoset man lo daite, tun a nung lamah te hong pai inla, siapa noset kawm inah i vek inah fellowship time themkhat minute 5 sung nei pak ni maw. En, sau vei, tam vei kiho lo ding themkhat kinosetna nei pak ding hi hang ei. En, a nung lamah te a mai lamah hong pai unla. A mai lamah te pen na ding hiau, na ding hiau, hithiat ding kai va hong pai unla. Kinoset ding hi hang ei. mang ei leh. Kiho hun pen tua teng tawh a bei hi ta maw. Tua kipan kuamah kiho thei nawn lo ding. Pasian tawh kiho hun hi ta ding hi. In tua ahih manin a mai-ate in la sa ni ci leh la sa ding. Den a la a sak laitak, la a kisak, Pasian phat laitakin na gei-ate'n aw na za kha uh hia? A man lo khong. Khatvei maw, la kisa in amah i sakna le original pen kilamdang lua hi ve. Amah la tha ngah taka sa in, mihingten bel, miten bel post ziahziah hi ve tawmtam. In Kawl la Wedana la na ci khat nu, Kawl nupi khat i sak hi in maw. Music tawh sak hi in, amah sak tak ciangah bel khuang tawh bang tawh tum dingah kilawm phial da sa in. A hiang Topa i pen bang hiam cih leh a lungsim a na en na hi kike. Tua manin na aw manman lo phamawh lo, na lungsim takpi tawh na sakkhiat ding thupi hi cih hong pulak nuam ing ei. In a man ding bel hanciam ding e. Topa pen best of the best i piak ding pen Topa deih ahi ve. Ok, no naupang teng kiho nawn lo. Kiho hun bei ta, ok? Na kiho nop len ciang, khat ta ding ding a ken gen nop nei ngei, hong ci kingah lel maw. Ok. Tua manin Pasian adinga pen a hoih pen i piak ding pen nakpi tak thupi hi. In biakpiakna i cih pen Pasian adinga a hoih pen i piak ding thupi hi cih pen tuni-in a kiphawksak hi hang. Tua ciang a hiah Harte mate hong ding to cin a le lawm. Tua ei kiang hong kikhawm masa pen hi in ci maw. Hiah Nemsau i sanggamte mate. Hong kikhop theih lungdam ei cih hong pulak nuam ing ei maw. Ina, mai nipi pen pate phawkna tawh biakpiakna lui ding. Pate ni, pa ni kici a, a hiang na pa ni, a pa, i pa taktak pen vantunga pa hi zaw maw. Leitunga Pasian in hong piak pate phawkna tawh zang ding hi a, nakpi takin lungdam hang cih pen pulak nuam hang ei. In pate pahtawina a nei nuamte khempeuh in neih theih hi. Ina pawlpi min tawh piakkhiatna a nei nuamten zong hong theisak un la. In a nek tui dawn zong, nek le dawn zong a kivaihawm, a kivaihawm cih ciangin a pia ding om khin ina. In tua pia khin, om khin cih hangin a dangte khaktanna hi lo, a pia nuam om leh a veka kisang hi cih pen tua zong pulak nuam lai hang ei maw. In mai kalah in tua hun ding ina khangnote zong nupite bang in khuai a maw, Bible action maw, thei lo maw, tua amau i a sinsin uh khat om ci ngel in. In tua ciangin a khangnoten zong in mai kalah, Sunday school ten zong mai kalah hun nei ding ahih manin tuate hanciam tek ni cih khat a masa in pulak nuam hang ei. Tua ciangin mai kal i home cell te, Galilee veng pen Pa Cin En Khai, Nu Nem Bawi te inn hi ding. Bethel veng pen Pa Thang Suan Pau te inn hi ding. Ina Sani sun pawlpi thunget pen Pa Cin Pum Nang te inn ah hi ding hi cih pen tua kiphawksak hi hang ei. Tua ciangin mai kal i Lai Siangtho sim ding pen Rom a lian 12 sung in, zingciang a kipan sim thei hi maw. In zingciang a kipan ina 18 ni ciang dong bel, 17 ni ciang dong hong bel ei le ei sim ding hi in cin, 17 ni pan ina home cell ah sim ding. Khangno hun ah zong kisim ding a, in biakinn ah zong nipi ni ciangin zong kisap bangbang ina kisim to lai ding hi cih in tua teng a kipulak hi ni maw. In tua ciangin tuni takin khawmpi a sim ding peuhmah la sin ding. In tun ei pawlpi pana mention hong kipiasa pen 20 a kingahsa om ina, in tua teng kimtaka i pai theih nading tua kisak hang ei maw. In vanleng le mat khawng zong a kisam teng khempeuh tuni tak khawng ina zong pawlkhat vaihawm kul in cin tuate zong a lei nai loten lei ding ina gel a ngaihsutsa ina om ni cih zong a kipulak phapha hi hang ei. Lungdam hang ei leh a kisap om a dang om leh zasak lai ni ina. Aw, phawkpak ding ina in mai kal sawn suak ve maw. Kal sawn tak ciang ina Sia Cem Pau pute nupa ei kiangah i gelsa mah bangin hong pai thei ding ahih manin tua 23 ni pen hih lai-ah biakinn ah zang ding, sun 12 panin kipan ding. 24 ni pen hiah Buren ah Matupite biakinn ah 12 pan mah kipan ding. Bang ci leh zingsang ihmut cim lo cih khong za nuam lo i ciang a maw, ihmut pipek un la 12 lap in delh ding hi hang cih zong a kizasak hi hang ei. In tua ciangin ah Topa hehpihna tawh zanhal zani high school graduate te maw, Sungsung le Siamnu nei khin in ah, maikal ah 13 ni le 14 ni ah in Thangpi le Tete graduate om ding hi ahih manin ah, in pawlpi group ah hong kicasak in cin, in a hih theih zah hanciam in ah, lungdam kohna nitakin ah thungetsakna nei ding hi hang cih tua zong a kiphawksak hi hang e. Tua ciangin ah graduate ding khempeuh pen tu kha nipi tawpna 25 ni ah biakinn ah na vek un ah, na uniform uh tawh ci ni maw, hong pai in ah tua tengah zong manlakna nei khawm leng cih zong gel hang e maw. In tua panin ah pawlpi panin ah pahtawina zong tua ni ciangin ah a vekin ah gawm khawm in ah pia ding hi hang cih zong in a kipulak hi hang e. In tua teng a kitel lo, ahi zongin na tel lo om leh, ka gen a na tel lo om leh kei kiangah hong zasak kik leu cin cih, hong dong kik leu cin cih gen nuam hang e maw. Khai leh Sunday school te hun pen in ah thungetna nei nuam hang, Sunday school dingte, Sunday school pai ding teng ding to vo leh. Thungen ni maw. Topa Pasian, na sisan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian Pawlpi thupha nong pia a, kum 11 val bang nong kalsuanpih na sate ah na lungdam kong ko uh hi. Tuni Topa khangthak ding le nangmah nasem dingin nong piak tate, naute, tute hangin ah ka lung uh dam hi. Hih na tate na thuman lampi ah kalsuan theih nading le nuntak theih nadingin Topa Sunday school panin ah siamahte in hanciamin na kammal tawh hilhin Topa na thuman lampi ah a khangna khempeuh Pasian thupha hong piaksak inla, na minthanna kilah nadingin na tate nuntakna mimal kim thupha hong piaksak ta in. A hilh ding sia siamahte zong na Kha Siangtho in hong makaih inla, na thuman lampi tawh hilhin Topa nangmah deihna bangin ah nuntakna ngah in, nangmah sungah lawpna le nangmah sungah upna kipna nei bek tham loin lametna tawh a kalsuan na tate hi nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thungen in na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. In Sunday school te pai thei ta in cin. In teci panna a nei nuam om leh, sam hi ni in ah khutbetna tawh muang ni leh. Amen. Halleluiah. Hunte kipatna pan hi tan ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdamna thu pulak hang. Topa nong ompihna a hun zui-in a mi siangthote kim le paam pansak le khang pan a gamla nai panin Topa nong puak in ah, tuni-in ah zong Pa Pasian in ah ama mizat a mi siangthote eite tawh amah tawh hun nuam zang thei ding hong puak ahi. I biak Pasian le a mi siangtho siate nupa ahi zong sanggampa tungah ahi zongin ah lungdamna thu i pulak hi. Topa nuntaknate uh thupha hong piaksak henla hong zatsak semsem ta hen. Siamtak mai a la hong makaih ahi worship team te tungah zong lungdam. Mai hun gelna hong zasak le maithak muakna hong nei siapa tungah zong lungdamna thu i pulak hi. Amen. Halleluiah. Sungsungte le lungdam ko a om diam? Kam khat kam nih beek sangkahna tungtawn in ah siamnu, siamnu om lo maw? Hi in ah, i pawlpi Topan thupha hong pia in ah, a kum a kum in ah high school te mate gualzawhna pawlpi panin ah zong kihelsak ahih manin nakpi takin pawlpite ki-angtang mahmah hi. Mailam ah zong kitatsat lo a, khangnote na laiteng hanciam a Topan thupha hong pia a, kum sim in ah kihel zawh den nadingin ah thungetna zong mapang ni. Khangnote Topan cidam ludamna, pilna siamnate Topan a thupha hong piaksak hen. Zani bang siamnute ahi zong mate ngawngawh tuamtuam kei bang thei kei ing in ah, no thei tel zaw nu cin ah tua bang khawng hih takteh, hong gen takteh, nakpi takin ah ki-angtang maw. Ei mi zong tua bang mihing, mi tampite lakah mi nga khawng bek hi in ah ei mi, ei pawlpi mi in ah kihel thei cih pen ki-angtang mahmah hi. Amaute Topan thupha hong piaksak hen, hong hanciam uh hen. Timote nihna lian 2 a neu 21na tangtawpna bang ci. A thupi diakah amah kizang ding hi ci ngiat hi. A thupi diakah hong kizat nadingin ah khangnote lai hong hanciam unla. Na khangno lungsimte nusia phawtin a pilna zon hunte a pilna thupi masak ding hi hang. A thupi diakah hong kizat nadingin ah pilna hong hanciam un, nu le pa thute hong mang unla, na khangno hun uh hong zang siam un ci-in ah deihsakna tawh hong pulak hi ing. Khai le lungdam ei, sumpi kaihkhopna lamah hi ding a, sumpi kaihkhopsak dingin ah hiah mailam panin ah Pa Thang le Pa Sangpute Jesu min tawh a zasak hi hang. A piang hehpihna tawh ka mit hong puakha lo ka hih tak ciang a, Korin nihna a lian 8 a neu 12na tua i Lai Siangtho simna hisak ni in ah, tua i sim khit tak ciang sumpi dong dingte hong pai unla, sumpi kaihkhop hun sun ah, Khumpau le Lencingte in ah Pasian min phatna langsa ding hi a, siapa in ah apna hong neihsak ding hi. Tua ciang ah siapa in ah hunte a banin ah man hong zomto suak ding hi ci-in ah kizasak hi hang. Korin nihna a lian 8 a neu 12. Korin nihna a lian 8 a neu 12na, piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih loh uh siksan hi loin na neih uh tawh kizui-in na piakte uh Pasian in hong sang ding hi. Sumpi apna nei pah ni. Topa Pasian, biakpiak nadingin kong ken uh pilna, siamna, hatna, septheih bawltheihna panin ah nong ngahsak sum le paite tungtawnin piaknopna lungsim tawh nong kalh ahi Topa, sehsuahte ei zongin biakinn a ding, mission a ding kong ken uh lungdamna lawmbawm khempeuh, sumpi khempeuh na minthan nadingin hong sansak inla, hong piakhia na tate in zong na kamciam om mah bangin piakkhiatna hangin nangma hoihnate mu-in, nangma hoihnate sinto bek tham loin nang a dingin a piakhia zo semsem na tate in na thupha hong hisak ta in. Topa Jesu Khazih min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khumpau le Lencing khut bengna tawh muak ni leh. Topa tawh hi peuh leng cih la hi. Kisapna khat zong ken nei nawn keng. Sun le zanin Topa kammal sim ing ka peuh leh nuamsa ing. Lungdamna le khamuanna leitung nate nong pia zo kei. Lungdamna le zaichahanna Topa kammal bek hi. Topa kammal Lai Siangtho simin sutin ka om ciangin, zawtna gimthei haksatnate ken mangngilh thei ziau ing. Leitung nate tawh buai nuam nawn keng. Topa tawh kei kinai nuam zaw ing. Leitung buainate, leitung nopsakna khempeuhte ken nusia ing. Topa tawh kinai om khawm peuh leng, kisapna khat zong ken nei nawn keng. Sun le zanin Topa kammal simin nungta peuh leng nuamsa ing. Leitung nate tawh buai nuam nawn keng. Topa tawh kei kinai nuam zaw ing. Leitung buainate, leitung nopsakna khempeuhte ken nusia ing. Topa tawh kinai om khawm peuh leng, kisapna khat zong ken nei nawn keng. Sun le zanin Topa kammal simin nungta peuh leng nuamsa ing. Topa min cinai ta hen. La i ngaih mah bangin ah Topa tawh kinai nuam zaw ing ci-in ah lunggulhna, pulakna ci ni maw? In la hong nei a tate i zong a za ngai khempeuh a nai zaw nuam ciang bek hi lo in ah a nai den dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A ut ciang bek hi lo dingin ah kalsuan khen ngiat ding, tua thupi ngiat hi ei kum hi. An lim mahmah pen zabuai tungah a kikuih pen a gim namtui mahmah in a iangah nek kei leh i sungah om, hong om kei leh khiatna om lo ahih ciangah. Tua manin ah Topa tawh a tawntungah om ding thupi ahihna la i zak mah bangin leitung lungnopna nate in ah bangmah in ah lungnopna taktak hong pia zo lo hi a. A la ngaih, ka ngaih kawmin a bang ka lungsim ah suak hiam cih leh mawtaw nasia mahmah, a hoih mahmah khat nei in ah in parking ah kikhawm kawm a, ka mawtaw bang a ci tam baw cia lunghimawhna a tuamtuam om thei zaw lai. Na hoih, leitung na hoih i neihte nangawn pen cih khawng ka lungsim ah hong suak in ah. Tua manin ah leitung nate in i lungnop nading cih pen i neih sung themkhat lungnopna om mah bangin ah tua in ah zong van gikpi khat hong na piak theih a na hi hi kei a. Tua manin ah Jesu i neih ding mah a thupi penpen, Jesu sungah i om tak ciangin ah i van gik khempeuh zong zang a, i gim i tawlna, i natnate zong a thuak lo hi lo napi in ah tuate thuakzawhna Pasian in ah tha hong pia a, nawkzawhna tha hong pia. Tua manin ah Philippi lian 4 sungah Paul in ah kei hong thahatsak Khazih hangin ah na khempeuh ka nawkzo uh hi ci pen. En khat veivei ciangah bel a hauh lam vive, a lian lam vive a gen kha in ah, a iang Paul i nuntakna sungah Jesu san khit tak ciangin ah thuakna tampi tak a tam, simmawhna tampi tak a thuaknate, tuate Jesu min tawh a nawkzawhna a na genna. Tua manin ah Jesu tawh tuni in ah kalsuan a, en Topa tawh kinai semsem ahi dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh thungetna nei nuam hang ei maw, tuni in ah pawlpi adingin ah ahi zongin in a diakdiakin ah zing ciang a ki-at ding Nu Zen maw, tuni in kikhawm zo lo ia. Aw, zing ciang na khat dia ciangin ah amah zong siavuante i vaikhak tuamtuam om dete tawh thungetna phawng ni inah, in kholon ki-at ding hi inah, tua Pasian inah thupha hong piaksak nading maw. In amah tawh zong nung nipi in zong kigen ni inah, zani sani thungetna zong kigen inah, in Kawlgam hi leh bel ki-at ding kei bang phal lo. Kawlgam a te siavuanten sumzonna nei hi in maw. In a tamzaw pen ki-at khit ciangah pen lamet bang het lo. Ahi hang America pen siavuanten tua bang hi lo ding cin i um a. In Pasian kiangah thu i ngetsak ding a, amah at theih lai ahih leh a hoih hi pah lel ci a, kei bang in tha na ka na piak hi inah, in thungetna phawng ni cih pulak nuam hang ei. Tua lo a dam lo, i khuahun pen, Seattle pen khuahun hong sia inah nungkal sung teng ni hong tang kei. Hi vilvel lai ve. Ya, Sia Mang Bawk ten na theih kei khau leh, Seattle pen ko kiang pen meikai den in Pasian inah a tang lai-a Israel te ompih den a cih dan a ko mei lakah om hi thiat in maw. Meikai man a lungsim kisia cih khat zong om lo hi lian. Nisat ciangah lungsim kisia le cinat khawng a tamzaw hi in maw. Nungsung teng ni hong savat ahih ciangah lawmte naupang teng nuamsa lua inah a cina zong om ngeingai dan hi inah, tuate Topa inah cidamna hong piak nading thungetna phawng ni inah. Tua lo tua maikal pate ni hoihtaka i dawn theih ding in tua zong thungetna nei ni inah, dena i gensa mah bang inah 23, 24 ni in hih Lai Siangtho thusinna Bible seminar i neih nading Sia Ciam Pau Pute tawh hun khempeuh nuamtaka i zat theih nading tua zong thungetna phawng ni inah, in tuate mai kha ciang inah i ZBCA khawmpi maw, Atlanta ah a pai ding 20 bang list a kipia khin ta hi inah, in tua teng khempeuh zong hoihtaka pai a, hoihtak mah a la khawng sa thei a, phatna nei thei a, vai khempeuh khawm a cidam takin a inn tun kik theih nading zong thungetna phawng ni in. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? Aw, Pa Khote maw. Inn a zuak uh hi inah khot loh nading thungetsak leng hoih lo dia. Khawng le pai khia pah dia i cia maw. I ngaih man hi maw. In tampi tak khawng henla sehsuah zong hi a hong khia lai le hi lo dia mah tawh lawm. A yen tawh a met tawh bel ci khang a met teng bek hi. Ko kiang pen Pasian hehpihna tawh inn man hong kah to mang in maw. In kimet peuhmah in ve tu laitak zuak leng maw. In inn nei teng ho si hong in a kizuak henla a met teng khawm leng hoih ding hiam ci. In Pa Khote amau cidam le mai kha ciang inah hih Texas Forward ah, tua lamah va kisin sawm. In lo no nai tam, nisat nai tam bel thei khang maw, va pai photphot le uh maw. In tua inn vai lo vaite zan inah kiho thei uh inah, in real estate te ap khin inah, tuate hoihtak inah khot theih nading maw. In a lamet uh sang inah tampi ngah theih nading thungetna phawksak ni leh. Tua lo om lai a. Damkim tek hang mate. I veng i pamte zong damkim tek ding a lamen hang inah. Ai ve leh. In tua i kipulak khempeuh leh tua sang kah lai. High school te, high school lo, college te pawl bang hun ciang man ding na ua le. Siamnu. No bang hun ciang sang khak ding? Tua Friday. Oh, tu nai tai mah tawh. Tua hi leh sangkahte zong hoihtaka a zawh nading uh sangkah khempeuh maw. Hia international student pawlkhat om nei kai ve uh a. En tua Kawlgam pana hong kahte khempeuh zong. En tuate high school kahte, college te bel a zo khin hi pian ta maw. Ai ve leh tua teng khempeuh i vekin ah lungsim kituakin ah Topa kiangah thungetna nei khawm ding in ah hong zawn nuam ing ei. I vekpi in ah Topa mai-ah kun khawm ni. Note nih le thum keimah min suangin na om uh leh note laizangah om hi ci-in ah Topa na kamciamte muangin, tuni-in ah kote tawh nong omkhopna hangin Pasian bek tham loin na thu in kote sungah om ahih manin kong thum kong taunate uh Pasian nangman hong za taktak ding a, hong pia ding na hihnate lungmuangin na mai-ah aw kong kun uh hi. Pasian a beisa kong thum kong taunate zong kote hoih man phat man hi loin Pasian nong hehpihna hang bekbekin nong itnate nong musak a ka lung uh dam hi. A dam lote damna nong piaksak a, haksat gentheih thuakte nangman na kem a, natna sanna thuakte zong Pasian nangman ah hong nangsak zo a, damna hatnate nong piaksaknate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Aw Pasian, tu mahmah in zong kote sungah aw dam loh hat lohna tawh a kidim na tate om khak leh Jesu nangmah liamma hangin ah tuni-in ah damna ngah in. Aw lungdam kipaksa in ah inn lamah zuan dingin Topa nangmah liamma tengin ah damna ngah hi cihna na kammalte tuni-in ah hong musak ngiat ta in. Topa Pasian, a diakdiakin ah, aw siavuan siamahte tungtawnin ah, aw ki-at kikheina a nei ding Nu Zen mahmah zong hih lai panin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Zing ciang zingsang nai 5 in ah zato ah siavuante khut sungah ki-ap ding ahi a, hih ki-atna hangin Pasian nangmah hoihna ka muh nading uh hi hen la, Pasian nangmah in ah na tanu na ompih ngiat ta in. A kizang ding zatui zahate a kipanin siavuan siamahte khut le khete thupha hong piaksak a, buaina nawngkaina om het lo a nangmah ompihna hong musak in la, lungdam kohna tawh na min hong phat theih dong Kha Siangtho in ah na tanu na ompih ngiat ta in. Aw tua mah bangin a min a kong lawh khak loh, dam loh hat lohna hangin ah hong pai zo lo khempeuh tuni-in ah Jesu nangmah min tawh thu kong ngetsak ngiat uh hi. Damna ngahna Jesu min tawh ngah ta uh hen. Pasian, tua mah bangin ah pumpi taksa dam napi-in kha zawngkhal a om, thanem a omte khempeuh zong Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah hong mitsuanna, nangmah hong en gige a hong kalsuan ahihna hangin Topa Pasian, nangmah kiang pana hong pai thahatnate, aw cidamnate, kha cidamnate nangman hong piaksak kik ngiat ta in. Dawimangpa i khemna a pawlpawlte Topa tuni-in ah Jesu min tawh aw ka nial uh hi. Jesu nangmah min hangin tuate khempeuh kantan zo a, Jesu Khazih hangin ah Topa amaute in ah thahatna ngah kikin lungdamna tawh nangmah min hong phat theih nadingin ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah gam le lei adingin pawlpi in ah Kawlgam ah khuamial gam mission ka khahte khempeuh a diakdiak U Sein Win thupha hong piaksak in la, a kam a mukte a beisan na zatsa mah bangin ah Topa, aw mi tampi takte na khe phung hong tut nadingin, khamangthang tampi a man ngiat dingin Pasian nuntaknate thupha hong piaksak in. Hih hangin ah Topa nangmah minthanna kilatna hi ta hen. Amah tawh kipawl a semkhawm, aw mission a kuan khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah in ah na ompih ngiat in la, aw na kalsuanpih ngiat in la, a thuak zawh loh ding ze-etnate tawh na kipelhsak in la, a phutkhakte khempeuh zong nangmah min tawh a nang zo, a do zo ngiat dingin ah Pasian na Kha Siangtho in na tate na ompih ngiat ta in. Aw a diakdiakin ah tu laitakin Kawlgam hun siat laitak hi a, galkap gitlohna hangin ki-ukna kisia in mipite le Topa galkapte kilang nei in, Topa Pasian, kiman, kisat, kivua, kibawlsia bek tham lo in ah sat in, that in, Topa Pasian, inn le lote susia in, hal in omna khempeuhte zong na thei hi. Bang hangin hih ci cih kote in ka tel zo kei uh a, ahi zongin Pasian, nang theih loh a piang khat bek om kei. Pasian, nangmah in ah na minthan nading le na hoihna kilat nadingin hihte a piang ahih lam Topa Pasian, na kammalte tungtawnin Topa nangman thupha hong piaksak in la, aw Topa, gimna tawlna a thuak khempeuhte zong na na hehpih in la, hihte tungtawnin ah nangmah hoihna a muh nading un ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Nangmah hong thei mite in nangmah up semsemna nei a, a thei nai lote in, a um nai lote in zong nangmah muhlawhna hong hisak ngiat ta in. A sawt lo in zong Topa, nangmah hong it hong zahtak kumpite mah nong piak ding na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Pasian, bang hiam cih leh nangmah hong it, nangmah hong zahtak mi kei leh Topa, aw na minthanna kilang lo ding ahih manin, aw Pasian, nangmah in ah Kawlgam ah kumpi nangmah teel mite mah nong piaksak dingin ah kong ngen uh hi. Tua mah bangin America gam zong Topa, maikum ciangin a kiteel ding hi ta a, aw Pasian, tu laitakin nong buaina a tuamtuam om ahi a, America gam ading zong kumpi hoih kumpi pha nong piak nadingin ah thu kong ngen uh hi. Aw America gam Topa, nangmah hong muang mite in Topa a phuhna gam ahih mah bangin, tua khangthakte in Pasian nang hong nusiat in, nang deihnate nialin, Topa nangmah deihna tawh kituak lo gamtat luheknate khempeuh bei henla, nangmah upna muanna nei a, nangmah thumanna tawh a kalsuan mite mah in ukna ngahna ngah dingin ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa nangmah hehpihna hangin Topa mai nipi ciangin zong pate phawkna tawh biakpiaknate lui ding ka hi uh a, leitungah mihing a ka pian theih ding un pate nong piaknate hangin ah lungdam ko siamin, aw nangmah min phatin nangmah tungah biakpiakna a lui thei dingin ah thupha hong piaksak inla, aw Topa nangmah pate pahtawina tawh Pasian piakkhiatna hong neihna tate khempeuh zong thupha hong piaksak inla, aw Topa, nuamtakin ah hunte ka zat theih nadingun na khut sungah kong ki-ap uh hi. Pasian, nangman thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin 23, 24, 25 hunte ah na nasempa Sia Jem Pau Pute nupa, Siamah Lucy te tawh Topa, na thu le na sinkhawm dingin ka geelnate uh zong na khut sungah kong ap uh hi. Hong pai ding siate nupa zong cidam tak mah in ah hong tun dong Pasian, nangmah Kha Siangtho in ah amaute hong makaihsak inla, nangmah ompihna tawh cidam takin kimu in, ka geelnate uh sangin nangmah hoihna ka muh zawk nadingun ah thupha hong piaksak ta in. Mun le mual nong piaksate ka lung uh dam a, bangmah thusia lasia om loh nadingin tuni-in na khut sungah kong ap phapha uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, mai kha ciangin ah ZBCA gambup Topa kumcin meeting-te, Topa khawmpite zang ding ka hi uh a, Atlanta a pai ding ka hi uh manin ah a pai ding khempeuh na tate cidam ludamna hong piaksak inla, kuamah pe lem loin, aw Topa, hoih tak mah in ah nangmah phatnate neih theih nading, aw Topa, paina le ciahnate zong nangman nong ompih ngiat nadingin ah na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, tua mah bangin Topa Pasian, nangmah hehpihna hangin pawlpi sung thupha nong pia a, tate naute thupha nong pia a, pilsinnate tungah gualtung tuannate le gualzawhna matutnate nong ngahsak. Aw, a diakdiakin ah zani zanhal in ah Sungsung le Topa siamnute nong gualzawhpih ka nuam uh a, maikal ah zong Topa Thangpi le Tetete Topa gualzawh nadingte khempeuh zong nangman ompih inla, a kalkik ciangin ah zong Topa Huailek le Muanpite zong gualzawh nading, lukhun elkai a khuk nading khempeuh ah nangman nong ompih ngiat ding le, tua mah bangin Topa lungdam kohna kong neih ding khempeuhte zong nangmah minthanna hi henla, aw nangmah hong kiliansak henla, Topa nangmah hoihnate kigenin nangmah hong kiphatna hi ngiat ta hen. Aw pawlpi i geelna, sepna, bawlna khempeuh Pasian nangmah minthan nading hong suaksak ta in. Tua bek tham loin pawlpi in zong Topa biakinn ding ka lunggulhnate uh Pasian nangmah mai-ah kong sung uh hi. Pasian nangman a hoih penpen ko a dingin na geelna hunte Topa hong tungsak baih inla, biakinn sungah nuamtakin ah biakpiaknate zang thei in, nangmah minphatnate ka neih theih nadingun, a sem a bawl ding khut le khete a kipanin hong huh hong panpih dingte khempeuh Pasian na Kha Siangtho manah hong makaihsak ngiat ta in. Tuni Topa nangmah min tawh, aw kong thum kong tauna khempeuh nangmah minthanna hi ngiat ta hen. Topa Pasian, den ciang ka zak dingun na kammalte, na nasempa muk le kamte hong hong inla, na tate ading kul le kitangsam bangin nong hopihna awte mimal kimin za in, nangmah kammalte tungah dingin, aw Topa hopihna tungah lungdamna le kipahna tawh, aw na min phatin lungdam takin ah tuni tawntung nong kithuahpih dingin na tapa thupha hong piaksak ta in. A maingat uh kalsuan nading khempeuhte zong na Kha Siangtho in hong makaih inla, Topa nangmah min tawh kalsuanna khempeuh na minthanna le na gam zaihna hong hisak ngiat in ah, a nupa un ah ki-it in kilemin, a nusiat pawlpite le tate, aw Topa nangman ah cidam takin kimuh dong nangman na ompih ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thuteng kong ngen khawm uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Tu-in ah siapa hun a pia hi suak pah ni in ah, i vekin ah khatvei dingto in ah khut betna tawh muak ni ei. Exercise lak kawm maw. Dingto in ah, siapa khut betna tawh muak ni in ah, den a kong message sang khak na le uh te, aman a mission, a ministry teng zong a kipan maw, a vekin ah hong gen ding in ah, a sam hi pah ni ei leh. Ka la tukik ni mam te. Halleluiah. Nuam hang ei, kimu thei. Uai no leiba na nei uh hia? Cui si ta la. Sia Thawng No kiang kidong in ah, siapa nang leiba nei maw ci in ah, nei mah lo dia, pastor pipi hong ko leiba nei mah veng ci. Bang ci maw ka cih leh, bang Kawlte in zong ka ba pen leiba, ka ba, leitung pen ka ba ci lai hi ven ci in ah. Leiba bek kinei den, mate. Ena, ka cih ciang a leiba bek kinei hi. Lawmpa tawh ka kingaihsut ciang leiba a hau mahmah hi ung. Topa kiangah maw, phat ding, lungdam ko ding leiba tampi tak a nei hi ung ci in ah hong ngen nuam phahphah ing ei leh. Kei Tahan pan khang hi in ah, amah pen Phawlpi pan khang hi in ah. Tahan le Phawlpi ah a khang pen Yangon ah Takita kisi in ah. Takita pen tu America kisi leuleu. Tua lo ngal bang leibat le phat ding om lo, om lo ci leng piang lopi mate. Ina, Leiba pen nei lua ung ing. Topa tungah lungdam ko ding hau mahmah ung cih pen ngen nuam ing. Amen. Ena kimu thei angtang mahmah ing. Ka cih banga kum 20 val khong kimu lo sawt ta ina. Takita Kawlgam leitang pana hong puak hi America leitangah. Ko Maryland ah pawlpi nei ina. Sia thum om ina. Pawlpi mi zong 450 val nei ung ing. Maryland ah maw. Ina. Hih lai zong Sia Paute om ciang kei zong tung nuam mahmah. Ina. Topan bang hun ciang ngelsak ding ci thei lo. Hiang tun hong ngelsak ina tun hong tung hi ina. Na khua zong nopsa mahmah ngei. Seattle ci bel. Nidangah ka muh ngei lo le ka pai nop mahmahna mun khat ina tuni Topan puak ngim man Topa min ka phat ni maw. Tahan pan ka lawm niang Tahan pan mah hi ei. Cia mang oi nawk hi na. Tahan pan pai bang yam no a. Tahan te om lo maw. Ko Tahan te bel thupi ngiat uh ing. Tahan lama nungakte pen mangpha kikhak le good night ci leng seih cha ci pawh le. Lawm ding seih cha ci la kimu hi ko. Amen. Hallelujah. Ko innkuan, ko zong naupangte thum nei uh na, ka tapa gol pen Stephen Chianpi bel kum 25 phakin maw. A zoma bel Stephanie Muang, Mong Muang cina. Ama bel nung deuh, nung kara ama associate accounting tawh man ina. A neu pen, a thumna pen high school kipan ina, tua pen Sung Sung mah na ci ung ei. Susanna Sung hi na maw. Ina amau pen tun Vision School lam uh pai a. Ka tapa pen Vision School lampui leader khat hi na. Sapau tawh ka kihopih ci. Ka kiho ngeu ci maw. Ina ka naupangte uh pen amau Vision School kahna tungtawna amau fire mahmah ina mission a pai. A tun kinginging ve amau. Pawlkhat zong pai khin ta, ka tanu zong pai khin ta khat ve Turkey ah maw. Kei zong ningkum a August khat sungah Morocco ah na pai ung ing. Kal nih sungah Muslim te biakinn khat zong om lohna ngam hi na maw. Tua pen lamdangpi khat hi. Biakinn ci khat zong om lo. Tua lai man pai na Muslim te kiang hawh ina. Tua lungdamna thu a kingen ziahziah hi mawk hi ve. Amen. Hih pawl pan zong kipan ding pawlkhat om dingin a um ing. Pai khin maw? Okay. Na seu cei. Na sa lo cei. Okay, tua ci leng. Tuni tak i kikup ding ka tel Lai Siangtho Second Corinth a lian 5, 17 le 18 ci ni na. A Kawl lai-ah လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏. A lut ding a ia. Tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a neita ahi hi. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian ngal hih napi-in Khazih hangin amah tawh a kilem mi hong kihisak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. A diakdiak ka deihna pen Khazih tawh i kipawl ciangin cihna hi lai pen maw. A mai lak a Mangkam ah pen amah, if anyone is in Christ, mi khat peuhpeuh pen Khazih sungah a om a leh cihna hi ve. Kua la om ding? လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် Khazih sungah a om a ahih leh ci hi ve. Mithak i suahna maw? Mithak i suahna ding pen Khazih sungah om ding. Tua ahi a leh milui ahihna pen mang khin inah mithak hi nang pai hi ci hi ve. Tua pen i pianthak sawngah i thei hi. I ciakciaksa hi maw, i ngenngensa hi. Yang tuni kidong kik ni ah, mi khat peuhpeuh in Khazih sungah a om a leh ci hi ciangah, Khazih sungah om theih nading bang bawl ding, bang kisam, bang hi leng Khazih sungah om ding cih pen kidong masa ni leh. Hih Lai Siangtho kammal bel Sunday school naupangte zong thei khin vak inah, ei uliante bel a thei kitam mahmah ta ci ni inah kidong kik ni ah tun pen maw. Tua ahih leh ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် cih pen Khazih sungah i om a leh ci hi mawk hi ciangah, Khazih sungah om nang bang kisam, bangci om ding cih hong dong nuam ing ei. Hong dong vo leh. Upna deih ning, siapan pen upna deih ning ci. Koi dangte ngen lai vo. ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် Kha Jesu sungah om leng om ding hi a leh kici in ah, op lo a piang lo, tua ci leng tua Kha Jesu sungah om nang bang bawl ding, bang sem ding, bang hi leh kiom thei ding? Ok, na sia ei, pianthak kul ding maw? Tua lo dang, a dang khat ngen lai vo leh. Zomi a kepete bel na sa lo ci. Hong dawng ziahziah vo leh. Ok. Itna nei ding. Mawhmaisak nei ding. Tua khit leh Kha Jesu sungah om ding ci nuam maw? Ok. Ngen ding om lai ding hia? Ok, ci phot ni maw? Ina, ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင်, if anyone is in Christ, he's a new creation. Kha Jesu sungah a om ahih leh mi thak suak kici. Kha Jesu sungah om nang bang bawl ding, bang sem ding ci a i et tak ciang, ei i bawl thei khat zong om lo. Ei i sep thei khat zong om lo. Dengah i sim Lai Siangtho sungah bang ngen hiam cih leh, a tawpna lamah 17, 18 kipatna bang ci hiam cih leh, hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a ci ve. Hih thu khempeuh a vaihawm kua? Pasian. Ei i lam pana i thungetna, i pianthakna cih khawng le ki-itna neih nang cih khawngte tawh hong kisai pak khol lo hi. Bang hang hiam cih leh, a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, First Corinthians a lian 1, a neu 30 te bang ci hiam cih leh, ထိုဘုရားသခင် အားဖြင့် သင်တို့သည် ယေရှုခရစ်၌ တည်နေကြ၏ ci mawk hi ve. Tua Pasian hang kawmin ah note pen Kha Jesu sungah na om uh hi ci hi ve. Tua Pasian hang ci hi ve. A Kawl lai-ah pen ထိုဘုရားသခင် အားဖြင့် သင်တို့သည် ယေရှုခရစ်၌ တည်နေကြ၏. Pasian in Kha Jesu sungah hong guang cihna hi ve. Amen. A tua lo khat ngen lai leng, Second Corinth a lian 1, a neu 21na, သင်တို့နှင့် ငါတို့ကို ခရစ်တော်၌ တည်စေ၍ ဘိသိက်ပေးသောသူကား ဘုရားသခင် ပေတည်း. Note le kote pen Kha Jesu sungah hong koih a, sathau hong nilh pen Pasian hi ci lai hi. Hi la tua pen a kua nasep hi ding? Pasian nasep hi ve. Pasian in hong koih, Kha Jesu sungah hong koih. Tua ciangah sathau hong nilh, anointed. Hi na, Kha Jesu sungah om nang pen ei lam pan sepna khat zong pa kilkel lo. Pasian in hong koih, Pasian in tua lai munah hong koih khit ciangah ei pen mi thak a suak thei ding pan hi ve. Ei lam pan sepna khat zong om lo cih pen ngen nuam ing. Amen. Ina, laibu khat deih pak sing e. Okay. Thank you. Hih Lai Siangtho bu sungah ci ni maw. Hih Lai Siangtho bu sungah ken hih laibu neu khat pen koih ding ina. Hih laibu neu pen hih Lai Siangtho bu sungah keima hanga a tung hi ve, a lut hi ve mate. Hih na tua a lut a laibu neu pen hih a laibupi a paina na ah zui ding ahi ve. Aia, a nuai ka koih leh amah a nuai om ding. A tungah ka koih leh a sungah laibu neu zong a sungah hih lai a tungah om ding. Hih laibupi pen hih ci-a packing ball ding ina, state khatah post ah khah ding hi leng. Hih laibupi a paina na ah a sungah laibu neu pen in zong zui ding hi ve. Aia, tua dan mah hi. Christ sungah, Jesu sungah ei hong kikoih a ahi a leh tua Christ a paina na, a paina na ah kua pai ding? Ei zong pai ding. Kha Jesu sungah om khin hi ciangah Kha Jesu a tunna peuhpeuh ah, a tunna mun peuhpeuh ah nang om ding na hi ve. Amen. Hi ina, Lai Siangtho in i ni a man pen kua lai hiam cih a ngen tak ciang, Johan a lian 14, 20na bang ci hiam cih leh, tua hun ciangin Pa sungah kei ka omna thu, Pa sungah kei ka omna thu le note sungah ka hong om mah bangin keimah sungah na omna thu uh na thei ding uh hi ci. Zopau hi. Kitel kei lua mate. Bangte ngen ngen hiam? Tua hun ciangin Pa sungah kei ka omna thu le note sungah ka hong om mah bangin keimah sungah na omna thu uh na thei ding uh hi. Zopau thei lo. Kawlpau tawh i thei hiam khat vei sam lai ni ei. ငါသည် ခမည်းတော်၌ ရှိသည်ကို၎င်း၊ သင်တို့သည် ငါ၌ရှိသည်ကို၎င်း၊ ငါသည် သင်တို့၌ရှိသည်ကို၎င်း၊ ထိုနေ့၌ သင်တို့သည် သိရကြလိမ့်မည်။ Bang semsem maw ei pawl. ငါသည် ခမည်းတော်၌ ရှိသည်ကို၎င်း၊ kei pen Pa sungah om ci maw. Tua khit ciang bang ci a? သင်တို့သည် ငါ၌ရှိသည်ကို၎င်း၊ note in kei sungah ci-in ah, a tua sungah leuleu bang ci lai hiam cih leh, ငါသည် သင်တို့၌ရှိသည်ကို၎င်း၊ ထိုနေ့၌ သင်တို့သည် သိရကြလိမ့်မည်။ Hi in ah, hamsiapi khat hi. Pa sungah kua om? Tapa Topa Jesu om maw. Topa Jesu sungah kua om? Ei om. Tua tawh man nai lo, ei sungah amah hong om lai ci, ci hi ve tua pen. Hi in ah tua pen a Kawl lai tawh thei hak mahmah. Zokam tawh pen gam bang hi ta. Mate. Hi in ah, in the Father there is Son, the Son. In the Son, you are in the Son, and the Son is in you again. Tua dan pai hi ve. Thuap nih khawng kingual suk na. Thuap thum, thuap li khawng kingual suk ve. Tua sung kikoih hi ve. A cih nopna maw. Thei hak mahmah na sak uh leh, ngen ning ei, gentehna khat. Mihing pa khat, khat vei lai, amah an ne in ah, an nekna a pang lam et leh gua, a tung et leh gua, a nuai lam et a suat khawng leh gua, mun khempeuh ah gua, gua, gua hi del. Tua nitak a meh zong pen guatuai. Guatuai cih pen mit hin maw. Guatuai ne in ah, guatuai ne in ah, a guatuai pen a sungah lut khin ciang a, ken nang sungah om a, kei sungah zong nang na om a, thei ci hi ve mah. Gua sungah amah om in ah, ama sungah zong gua om in ah. Tua ciang, aw, Johan a lian 14, 20-na ngenna pen tua ve maw ci thei pan ci. Pa sungah Tapa om in ah, Tapa sungah ei thu um mite om in ah, thu um mite a sungah Khazih om lailai cih nopna pen tua dan hi ve. Amen. Khutbenna pen nei Topa. A telsiam nei Topa thupha pia ta hen aw leh. Kei zong a gensiam ding, hanciam ding ei. Hi in ah, tua dan hong kikoih hi. I milui pen Rom a lian 6 a neu 6-na in, i milui zong Khazih sungah si khin ta ci hi ve. ငါတို့၏လူဟောင်းသည် ထိုသခင်နှင့်အတူ အသေခံတော်မူပြီ။ Aw, tua ciangah mithak hong piangsak, hong piangsak ci khawng. I tuiphumna hun ciang i sim deuh pen bang ci hiam cih leh, Rom a lian 6 a neu 3 hi in ah, ယေရှုခရစ်၌ ဗတ္တိဇံခံသောသူ kici hi ve. ယေရှုခရစ်၌ ဗတ္တိဇံခံသောသူ။ Topa Jesu sungah kikoih in ah, tui kiphum, amah tui sungah a lut bangmah ei kilut, amah a thawh bangmah ei kithoto ci hi ve maw. ယေရှုခရစ်၌ ဗတ္တိဇံခံသောသူတို့သည် ထိုသခင်၌ ဗတ္တိဇံခံသည်ဟု မသိကြသလော။ Jesu sungah hong kiphum in ah, hong kikoih in ah, amah tawh si khawm in ah, amah tawh kiphum khawm in ah, amah tawh tho khawm cih pen identification a kilak hi ve tua pen. Tuiphumna cih pen maw, Pasian tawh, Topa Jesu tawh a si khawm hi ngei ci-in ah tui sungah kitung hi ve. Amah tawh kibang a kiphum khawm ci-in ah tui sungah kilut khawm hi ve. Tua khit ciang amah tawh thokik cih dan a pongsang ding pen ei a kithokik hi ve maw. Hi in ah, tuiphumna cih pen identification hi in ah, dang ka cih bangmah ama sungah kikoih mawk hi ciang a, ama tunna na kipai hi ve. Topa Jesu singlamteh tungah kikoih a kikilh ahih leh amah bek hi nawn lo, nang zong tung hi ve tua lai-ah. Amah a kiphum khit, a kiphum lai-a amah bek kiphum hi lo, nang zong a kiphum na hi ve. Amah a thawhkik tak ciang amah bek a thokik hi lo, nang zong a thokik na hi ve. Amen. I gupkhiatna i ngahna ding pen Jesu hong sihsak in ah cih pen kingenngenna maw. Ahi hang tun sihkhopna tawh kizui a ngen leng bel tua sungah nang na op cianga nang zong sikhawm ta. Amah tawh kiphum khin ta. Amah tawh zong a thokik khin ta Topan hong bawl hi ve. Amen. Tua pen ama sungah i opna tawh kizui a i paina na, ama paina na, i zuihna tawh kizui a tua teng kingen hi ve. Amen. Tua tawh man nai lo. Bangci hiam cih leh, Efesa a lian 2 a neu 6na bangci hiam cih leh, ထိုသခင်နှင့်အတူ ငါတို့ကို ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ ci. Efesa a lian 2 a neu 6na maw, ထိုသခင်နှင့်အတူ ငါတို့ကို ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ။ Tua Pasian tawh, tua tawh, amah tawh hong thokhawmsak in ah vantungah mun hong pia khin ta hi ci hi ve. Amen. Tua ci leng hih laibu sungah ka koih laibu neu pen hih laibu a paina peuhpeuh ah zui ding ci mawk hi leng, Topa Jesu sungah hong kikoih ahi a leh Topa Jesu a paina na ah pen nang a pai ta na hi ve. Amen. Amah a thawhkik sawt mahmah ta ven. Kum 2000 la a thokik ta ven te. Tua bek dom lo. Leitungah ni 40 om. Tua khit ciang van kah. Van a kah cianga tua Lai Siangtho in Efesa a lian 2 a neu 6na in, ထိုသခင်နှင့်အတူ ထမြောက်စေ၍ tua Pasian tawh hong thokhawmsak in ah vantungah mun hong pia hi ci. Vantungah a tungsa hong ciaptehsak hi ve. Amen. Ok, tun kidong leuleu ni. Vanah a pai ding kua teng khut lam vo leh. Kinaupang dot mahmah ni na. Van lam pai ding kua teng. Oi, na sa lo je. Kenny. Van pan hong pai kua teng om ding ua. Khut lam leuleu vo. Van pan hong pai. Pai nai lo maw? Vantung nai lo ni ve tua leh. Topa Jesu pen a thawh khit ciang ni 40 bek leitung a om in ah, tua khit ciang a kahto in ah, Efesa 2 a neu 6na in, ထိုသခင်နှင့်အတူ ငါတို့ကို ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ။ God make us rise together. Thokhawmsak. And make us sit together in heavenly places in Jesus Christ. Amah tawh hong thokhawmsak in ah, Christ sungah vanah mun hong pia hi ci khin ciangah, Christ a kahto lai-a nang kihel lo maw? Nang a sungah om lo maw? Om khin na hi a leh vanah a tungsa na hi ve. Tua kong sang thei hi lecin tun nang pen vanah a pai pan ding hi panpan lo. Van pan a tun a pai ding hi pah ka cih ciangah maw, hi nawn lo. Van pan hong pai kik na hi ve. A tarsiam nu Topa thupha pia ta hen aw leh. ထိုသခင်နှင့်အတူ ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ။ Pia khin ta ci, hong pia pan ding ci lo. Tua hi ciangah Khazih sungah om na hi ciangah maw, in Christ hi ciangah, Khazih paina na a zui na hi ciangah vanah a tungsa khat hong kiciamteh hi ve. Tuna a pai pan ding na kici leh na uk ciah lo mi. Amen. Ka sangkah lai uh ah la khat hong kisa in ah, ka paina khat ah a lasak pen bang hiam cih leh, ကောင်းကင်ကလာသူ ငရဲတော့မကြောက်ဘူး။ ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ ci. ကောင်းကင်ကလာသူ ငရဲတော့မကြောက်ဘူး။ ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ။ Tua pen a nungah Sia David Zong Mun sa in ah maw, YC te la hi in ah. Ka Lai Siangtho sangkah lai hi in ah, kum sawt ta, sawt mahmah ta. 2000, okay. 1993, 92 khawng hi tan, hi khin. Tua la pen suak nai lo, release nai lo hi in ah. Biakinn khat a sak hi in ah. ကောင်းကင်ကလာသူ ငရဲတော့မကြောက်ဘူး။ ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ ci mawk hi in ah, ken ngaihsunsun ah hoih si hi la ci. Vantung mite la phuah hi vak e ci a ngaihsut e. ကောင်းကင်ကလာသူ ငရဲတော့မကြောက်ဘူး။ ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ။ Vantung mite la hi ci a ngaihsun kei ve. En ka nung theih ciang bang hiam cih leh, ei pen van pan a pai ciang amau mu mawk hi ciang maw. Tua dan a kiphuak hi ve. ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ။ ကောင်းကင်ကလာသောသူ ငရဲတော့မကြောက်ဘူး။ ကောင်းကင်ကလာသော မိုဃ်းကောင်းကင်သားတွေ ci hi ve. Tua in ah Paul in bang ci, ei i citizenship i pianna pen vantung ahi ci hi ve. Our citizenship is in heaven. I gam mi suahna pen vantung ahi ci hi ve. Hi in ah ei pen leitungah hong kisawl ci dan a kingen hi ve. Hi in ah tua ka ci a, Second Corinth a lian 5 a neu 17na, mi khat peuhpeuh Khazih sungah a om a leh mi thak suak hi a cihna pen sungah a nuai gen en suk le uh cin, 20na bang ci hiam cih leh, we are Christ ambassador kici. ငါတို့သည် ခရစ်တော်၏ သံတမန်များ ဖြစ်ကြ၏ ci hi ve. Hi in ah သံတမန် te cih pen a gam ah om ngei lo. Mi gam ah, mi lei ah, mi khua ah va teng den e, သံတမန် cih pen, tangmi cih pen maw. Amen. Hi in ah eite pen Christ i ambassador, tangmi i hi hi ci mawk hi ciang pen hong kisawl hi ve. Hong kisawl hi ve. I gam mi pianna pen vantung gam ahi ve, US citizen maimai hi lo. Vantung mi a hong kiciamteh, vantungah a tengsa hong kiciamteh, tua lai pan hong kisawl dan hong kiciamteh hi ve. Amen. Tha thu hi ei. Tel vo. Van kah ding kua teng om? Om lailai. Ci lai lo ni, van pan hong pai kua teng om? Tel zong mahmah nai lo, ni ci uh leh pen thei nawn ka ngei. Okay, anyway. I theih ding a pen tua hi ve. Efesa a lian 2 a neu 6na pen a lotna ciat vun la, na lung ngaingai vun la. Bang dia tua Pasian tawh hong thokhawmsak in ah vantungah mun hong pia khin ta cih pen bang a cihna ziam cih pen na lung ngaingai le cin thei ding ni ve tua cin. Tua khit ciang eite pen Christ i ambassador, သံတမန်များ ဖြစ်တယ် cih pen ngaihsun le cin, သံအမတ် cih pen maw, a gam ah om lo, mun dang khat om hi cih tua tengin na ngaihsutsut ciang, Khazih sungah nang om na hi a leh, Khazih paina peuhpeuh ah nang zong a kikhin ding, a pai ding ci a na ngaihsut thei a leh, tua teng thum tawh pen tel ding na hi ve. Amen. Hei a. Hi in ah tu ciangciang a vantung pai ding ci a na ngaihsut a leh, tua pen na uk ciah khin, zekai khin na hi ve. Amen. Tuma Topa Jesu a kahto lai-a ei zong a kahtosa ci a na ngaihsut a tua pen a man hi ve. Amen. Okay. Tua ci ni in ah tuni, tua pen Khazih sungah opna hang a i ngah thu hi ve. Khazih sungah na om kei a ahih leh maw, koi lai om ding ni hiam cih leh, in Adam. Adam sungah om ding ni hi ve. In Adam na op a leh in Christ na op pen maw, kibang suai lo, kibang vet lo. In Adam sungah omna pen sihna, natna, guallelna, kiningnemna cih khawng zong Adam sungah pen bangmah mapai nang om lo. Ahi hang tua sung pana in Christ, Christ sungah kikoih hi cianga, Christ sungah bel gualzawhna cihte, damna cihte, hauhna cihte pen Christ sungah om hi ve. Tua leh na position, na status pen hong change hi ve. From in Adam to in Christ hong kichange khin hi ve. Tua tak ngial na muh theih a leh pen thupi tak, mi thupi khat suak ding hi ve. Amen. Tua ciangciang gen nai kei ni in ah, a baih pen ah i thei ding ah maw, in Burma na om leh in America na om pen kibang lo hi ve. Thei vo leh. Tua man zo le va kithei vak ei. In Burma na om a leh in America na om pen bang kilamdang? Kibang bang lel maw? Kibang kei lua mate. Amen. Kibang kei lua. In Burma i om a leh in America om pen kibang lo lua. Koi America kong tun ma ka lawmte khat om in ah, tun bel Tulsa om in ah, Sakhual ka ci uh hi in ah, a lawmnu Nu Khoi tawh kiho in ah, ko, kei pen pai nai lo e, Kawlgam om lai, amah America tung khin. Nu Khoi bang ci, America pen nop na sa hia, bang kilamdang a ka ci leh, a sia, kilamdang lua. Oi, tua ci dan bang ngen o ka ci leh, nambat khat, tho pet lo. Tho in hong pet lo, nambat khat. Nambat nih bang a, nambat nih, phungyite awt awt kiza lo. Dama zong khawng pan a ot ci khawng maw, kiza lo. Nambat thum bang, nambat thum pen zing ciang bang ne ding patauh om lo. Amen. A tua teng thum mawmaw thupi vo. Tun Kawlgam ciah le cin maw, tho hong peh ding tawh, sa na sak ding tawh, phungyite bang khawngte awkte pen na ngah na zakzak ding tawh pen maw. Allah. In Burma om ding maw, in America om ding maw ci le pen America mah tel ding hi ve. Amen. Hi lo hia? In Burma le in America a kibat lo bangmah maw. In Adam kha sungah, in Adam cih leh in Christ cih pen na kibang lo lua hi ve. I galzawhna maw, maipha ngahna cih khawng hi zong, bangbang hi zong kilamdang lo a. Tua na tua pen a ngen nuam lua kei ciangah in Christ cih pen a khiatna pen ei i hanciamna hi kei, Pasian i hong koih hi ci i theih pongpong ning kisam hi. Amen. Hi na tuni Christ sungah i op khit ciang pen vantung gam tung ding cih pen kithei khin ahi ciangah hell kilau lo hi pong ve. Lau om nawn lo e. La a sak bangmah maw, kau kinga la tawh tu ngaye rawh macau pu ci ciangah Kawlten man ci hi ve. Ngaye ka la tawh tu pia pu macau pu ci na. Hell pan hong paite pen vut, vut maw, vutsa pen lau kei ci ci hi ve. Tua pen leitung mite Kawlte ci kammal hi ve. A ei thu mite a ding pen kau kinga la tawh tu ngaye rawh macau pu. Amen. In Christ, Khrist sungah opna i a khiatna pen tua hi ve. Tua inah Paul in a laigelhnate sungah maw, a tam pen a gelhnate sungah Paul i theology ci ni inah New King James sungah in Christ, Khrist sungah cih kammal pen New King James sungah aman 83 vei zang hi ve. Tua ciangah King James UU sungah pen bel 81 zang hi ve. Maw, ena New Testament writing ah Paul in, Saint Paul maw, Paul in laigelhte sungah Philemon a kici lai bek bek ah zong tua pen chapter khat bek in om ci leng, a tang 25 bek om ci leng, tua sung nangawn ah in Christ cih pen thum vei pa man hi ve. Ina tuni Pasian i hong letkhanna pen maw, ei mawh nei mi khat Pasian i hong letkhanna, hong santheihna pen a dang mahmah hi lo, Christ sungah nop man hi ve. Christ sungah hong kikoih kei la maw, hong san ding tampi khat zong om lo. Hi la tua Christ i sungah opna pen thupi lua. Tua hi ciangah Paul in a laigelhnate sungah 83 vei New King James sungah kigelh. King James bek sungah pen 81 vei kigelh. Philemon sungah chapter khat bek om sungah pen thum vei to kigelh. Ci pen ngen ning inah in Christ i thupi ci ta. In Christ sungah na op ciang pen a siangtho hi pan hi ve. A diktang, a thutang, Pasian in ta ci hong sam thei, nang pen mawh lo ci hong ciamteh thei. Tua pen Christ sungah om man hi ve. Amen. Hi na tua Christ sungah om nang pen nang i sepna hi lo, kei i sepna hi lo. Kua in hong koih, Pasian in hong koih inah hong puak hi ve. Tun in Burma pana in America na tunna zong kua in hong puak? Pasian hong puak ven. Deng ka ngen mah ve, Tahan pana piang ven. Sapa zong phualpi pana ven, amau zong RTC sak lam pan hi na. Tua pana hih dong hong puak pen Pasian mah i mawk hi ve. Leitung zong tavuan hong la ve. Van ah zong tavuan hong la ve. In Christ sungah hong lutsak inah, in Adam pana hong lakhia inah in Christ sungah hong lutsak pen tua Pasian hi ve. Amen. Eite Pasian, ka Pasian, na Pasian in, in Adam pana in Christ sungah hong lutpih ci pen tua teng kigen hi ding inah. Tua ci leng, tengah ka cih nop khat pen bang hiam ci leh, eite pen Christ i tangmi, Khrist i tantaman ci. Tantaman ci pen tengah cih nambat khat a omna pen mi gam a om ding. American naingan sanya Myanmar ta a mat pen Zangkong a om thei lo. Washington DC a hong op kul. Mate, tan a mat i ven. Tangmi pen maw. Hi na American naingan sanya Myanmar ta a mat pen Zangkong a om thei lo. America DC a hong op kul. Tun ei zong kua lai pan, van pan i ven. Van pan a tangmi ding hong kisawl pen van a op thei khuan ngah nai lo, tun hih lai hong kisawl hi ve. Amen. Bang sem ding? A teng to bo mo ho bu. ဟိုအကြောင်းဒီအကြောင်း လျှောက်ပြောနေဖို့မဟုတ်ဘူး။ A nihna, tantamante nasep bang. Hong paina ngamte i kongdeikha pen amau theng kul. Hong paina ngamte i a hoihna a tangko kul, a ngen kul. Hong paina ngamte le a tenna ngamte i piattana pen a phisinsak kul, nam thum om ve. Amen. Kongdeikha thengteng jin. American ta matpa hih lai pan Kawlngam a tavuan a lak pen, Kawlngam a tun ciang suli lam tung khawng ah, lam dung khawng ah zu kham a kihei dangdang le thupi lo ding ve mate. Tan a mat cia America pan a kisawl khat pen Yangon suli lampi tung khawng ah zu kham a kihei dangdang le tua pen etlawm lo ding hi ve. Bang hi ding, tantaman pen kongdeikha theng ya me maw, nambat khat. A nihna bang hi ding, ကောင်းကြောင်းကို ကြော်ငြာရမယ်။ Ka ngam uh pen tua ci tua ci hi a maw, ကြော်ငြာ hi ve. Yangon om ten thei ding ven cin. Nidang American Center cin a maw. Tua lai pai leng American ngam i hoihna thu laibu tawh tampi tak nget ei. Laibu om ei, movie tawh lak ei. Ken thei den ina. A ngam hoih lam mak tangko uh tua dan tawh maw. Tun ei bang hi ding. Ka ngam ah maw, kikhenna om lo. Ka ngam ah kikahna, kihuatna om lo, sihna om lo. Ka ngam ah meipiat ci khawng om lo. Thau tawh kikap ci khawng om lo. Cih dan i ngen ding hi om ta ve tun ei pen maw. Piattana phisin pi hi cina. I ngam le tua i tunna ngam, tantaman i sepna ngam a kilem kei a le tuate ngel a negotiation bawl kul. Hi na, Pasian tawh a kilem lo mite kikal a en tua pen phisin, piattana pen kiphisinsak ding kikoih hi ve tun. Amen. Tua hi ve. A thumna bang ci hiam cih leh, nasep man ciang kiciah hi ve. Tan a mat teng tua ciang tua dan mah. Na tavuan man khinte hong ciah o ci kisam hi na. Tua ciang tan a mat a thak khat tawh kilai, amah hong ciah ci dan om ve. Khat khat vei ciang ve, tua bang dan hi lo. Ngal kisim ta ding hi ciang ciahsak ding ciang om lai hi ve. Tan a matte maw, nai 20 le nai 4 sung ciah mengmeng sim ding hi ta. A sim ding tak ciang i mite i sap kik kul hi ve. Santangana Iraq pen America ten sim ta ding a cih ciang America mi Iraq om khempeuh ciah mengmeng bun kisam hi ve. Nai 10 le nai 4 sungah ciah vo. Meileng tawh, tembaw tawh, vanleng tawh ciah mengmeng vo ciah kisam hi ve. Tua pen bang hang? Tuate tawh kisim ta ding hi cianga tua lai-ah i mite a sih lo nang kici ve maw. Amen. Tua dan hi ve. သံတမန်များ အိမ်ပြန်ချိန်. Tua pen rapture kici ve tun ei ding pen. Amen. Kum 7 gimnang pai ding ven. 7 year tribulation pai ding ven. Tua sungah pen ei thu mite Topan hong koih nuam lo hi cianga rapture tawh hong la to ding lai ve. Ta a matte maw. Amen. Nam khatah puaro mingla i nek, nekkhap i nek tak ciang, tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, Yangon khawng lamah amah state dinner cina, နိုင်ငံတော်ညစာစားပွဲ cina, banga လွတ်လပ်ရေးည ci khawng maw. Tua cianga tantamante, tan a matte, tanmute, tua cia mi thupite kikaikhawm ina state dinner, နိုင်ငံတော်ညစာစားပွဲ kine hi ve. Mi mawkmawk in kipai thei lo, kine thei lo. A tua dan mah hi. Topa zan a i nek ciang zong ei Christ ambassador, Khristo tantamante i cianga tuiphum lo khat kinesak thei lo. Thu um lo khat pen hong lut mawkmawk a kinesak thei mawkmawk lo. Tua dan hi ve. Puaro mingla ci pen maw. Tua dan hi. Ina, a nunung a ngen ning ina. Thu um mite pen tu laitak ei i cih ni pen mun nih a kiom ve. Vanah Christ sungah kiom, lei-ah hih lai kiteng. Ina, vanah om Christ sungah pen Christ in me ci khat le maw, me in Christ ci pen kibang lo hi ve. Christ vanah om sungah pen me in Christ. Ina, hih lai pen leitungah pen Christ in me, mun nih kiom hi ve. Amen. Me in Christ pen vantungah, Christ in me pen hih leitungah mun nih kikoih hi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, ngasa bengpa khat in gen a paih ciangah a gen pen tui sungah khebup lo hi ve maw. A lang khawng pen khe ding inah, a tunglam pen amah a khut sungah len lai hi ve. A hun a cin ciang nga mah, nga tam, ngah ta ei, awk ta ei a cih ciang tua pen kai ding in ah, tua ci a, a nga pen la ding hi ve. Tua dan Pasian in pawh ei pen Topa Jesu sungah kikoih mah ei, me in Christ. Hih leitungah pen on earth, Christ in me ang kikoih hi ve. Tua dan hi ve. A hun cin ciang tangate paikun a zoh bangmah maw, hong zoh ding hi ve, tua hi ve. Amen. Sihsang cin hun ciang Pasian in nang hong la ding in ah, hong ciahpih to ding in ah. Ngabengpa in a ngasa ngen a khup bangmah hong khup to ding in ah. Tua hun ciang ngabengpa in bang ngah thei hiam cih leh khat veivei ciang maw, a ngen sungah ngasa ngah lo hi. Ngasa ngah lo in ah bangte ngah thei hiam cih leh khedap sia khawng maw, piangphu yu ci khawng, sing doh doh chawng ci khawng, tua khawngte ngah thei in ah. Nuam lo ding hi ve, ngabengpa pen maw. Tua dan mah Pasian in ei tung sihsang cin ciang rapture hong sap tak ciang ei tawh kua pa ding cih pen aman hong lam en ding ve. Na ciahpih ding bang ci a, Topa'n hong lam en ding ve. Tua pen tindan ka piakna khat ah bang kici hiam cih khat in, hopi, sihsang cin ciang mah teh tua mah, pa pa tua mah, khat in, nga pa tua mah ci lai ve, tua khat in. Vantung ah pen nga kisam lo hi ve maw. Winyin hi pa tua mah. Amen. Winyin hi pa tua mah. Tua kici nuam hi ve. Ei na tuni tangate paikun pi ciang tua dan khat hi. Ei na ngen nuam ing. Christ sungah na om ciang a, in Adam sungah om lo in ah, maipha ngah ding Topa'n hong siam ta. A dam ding le a hau ding hong siam. Christ sungah nopsak ngiat ding hong kisiam in ah, a tua sungah hong tun pen a kuamah dang hi lo. Ei hanciamna hong hi lo. Ei sepzawhna hong hi lo. Pasian in tua sungah hong kikhum, aman hong koih, aman hong koih tak ciang in Christ sungah a kilut in ah, tua in ah, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် a cih pen ei hanciamna lam pan a ki-om hi lo in ah, aman hong koih tak ciang mi thak kisuak hi kici hi ve maw. Amen. Ei na, a nunung pen ngen lai ding hi ni. Nang pen tun van ah a pai ding panpan, panpan khawng hi lo in ah, a van pan hong pai kik Pasian na sem ding a hong kikhah hi cih pen na theih ding Topa'n thupha pia ta hen. Van ah kah ding maw, van pan hong pai? Thu ma chana maw? Van ah kah ding maw, van pan hong pai? Amen. Ni vekpi in Topa'n thupha pia ta hen aw. Amen. Nuam ing ei. Lungdam mahmah hang e. Mihingte, nidang a la kisak, nang koi pan hong pai, koi a pai ding cih a kidotna pen tuni Sia Mang Bawk in hong dong kik hi ta in ah, van pan i pai sawt tai ciang a kiphawk pha nawn lo kha hi zaw mah tawh. Ei pen i pan a a ciah ding a ngakngak hi ta, ambassador i sepsep pen sau vei ta i ciang a, vantung gam a tung a pai ding lam bek a kitelte bek tham lo in ah, tuni in ah Topa in ah eite amah tangmi ding a hong sawl ahihna hong pulaknate tungtawn in ah mimal kim Topa'n thakin thupha hong pia ngiat ta hen. In themkhat hun om lai teh, tua i Lai Siangtho simna en kik pak ni aw. Rom a lian 11 sungah i etna ah tuni in ah Topa ompihna tawh 14na ci-in ah i ngaihsut khop ding in ah pen 11 a neu 36na maw. Simkhawm leng ut hang e maw. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh na khempeuh amah piansak hi a, na khempeuh amah hang le amah minthan nading bekin a om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Amen. Dena hong gen tawh, tuni a i thuzak ding khempeuh pen a kimemat mahmah khat hong suak. En, mihing sepna khat zong kihel lo a, hih lai-ah Paul mah in ah Rom laikhakna sungah a na gen pen, Pasian nasepna khempeuh pen Manglai ah for him hi pah lian ahi ve. Amah ading. Through him, amah tungtawnin ah, unto him, amah sung dongah a sem. Tua manin ah amah hong piansak hi a, amah hang, amah minthan nading bekin ah a om ahi hi. Na khempeuh. Tua manin ah tuni-in ah i telna i lohnate zong Topa hanga a piang ahihna, Khazih in ah, Khazih hangin ah Pasian tungtawnin ah a na khempeuh a piang ahihna, hih Rom a lian 11 a neu 36na ah na na gen in. Tua pen bang hiam cih tak ciangin ah a tung lamah en le hang, 11 a neu 6na ah Pasian in a teel mi om se hi ve. A teel mi om, kuate hiam cih leh Israel mi ahi ve. Ahi na, teel tuam i tazi lah mi a cici. Tuate teel loh mi om in ah, teel loh mi pen Israel lo khempeuh, leitungah om khempeuhte pen Gentile mi kici a, tuate khempeuh pen a teel loh mi hi napi in, nunga i simsa om mah bangin ah Rom a lian 9, 10 sungah i et tak ciangin ah Israel a tate in ah Pasian teelna thu don lo uh ahih manin, amau Pasian in ah hih 11 sungah olive a hiang a satkhia a bangsak hi ci ngiat ahi ve maw. Tua manin ah ei olive, gamlak olive hiangte, ei pen Gentile mite pen gamlak olive hiangte kici in ah, tua pen inn olive hiangah hong kipeh hi ci. Inn lamah gamlak nahtang a na ngei om hia? Gam nahtang na ngei na? A lim na? Kine thei lo mate, a sungah a tang tam lua in ah, a tang kiduh hi lo mate. Tua mah bangin ah ling uih, gam ling uih le inn ling uih om hi ven maw. I thei hia ling uih, gam ling uih le inn ling uih? Gam ling uih a kine thei na? Kine thei lo. Ne leng amah poison suak hi lai ve. Tua ciangin ah inn ling uih bel tu lim mahmah ci ni maw. In, cihnopna gam sungah a piang, dena gam olive, gamlakah olive te zong tua dan mah. In, nunga kei bang Israel ka pai lai-a, hih olive kungte, Topa Jesu Gethsemane huan sungah te bang kum 1000 val hi na, tu dong om lai hi zen ahi ve. In, tuate a tang pen olive thau cih khawng a kipanin, in, a tuamtuam kibawl maw. In, tua kine thei. A hiang gam olive te pen a kine thei hi lo. In, tua ahih manin ah, a kine thei lopi singkung ahi Gentile mi eite in ah, tua a kine thei singkung tungah hong kipeh tak ciangin ah, eite pen Pasian hehpihna hanga a sang kha hi ci-in ah, hih ah Paul in a na genna. Tua ahih manin ah Pasian teelna pen, dena i zaksa om mah bangin ah, mite nasepna bulphuh in a teel hi lo in, hi pah lian. Nang hoihna hanga Pasian in hong teel hi lo hi. Kei hoihna hangin ah Pasian hong teel hi lo hi. Amah dikna hangin a teel hi zaw hi. Manglai sungah pen Pasian i hehpihna ci ve. In, dikna a ci pen maw. Hih ei a pen, bang ei ta, Today Living Version ci e maw khat, tua tung pan a kila hi na. A hiang na Manglai version dangte khempeuh en le hang, by grace, Pasian hehpihna, hehpihna vive tawh pai hi na. Tua manin ah, tua dan a, ei mun ding ahi lopi ah Topa in ah hong koih to pen ei sep hi lo in ah, dena i zaksa mah bangin ah Pasian sep hi a. Tua pen bang hiam cih tak ciangin ah, paisuak lai le hang. Manglai in ah sim leng, if it is by grace, then it is no longer by works. Pasian hehpihna ahih manin ah, ei sepna hang hi peuhmah lo hi. Ei sepna hangin ah ngah lo hi. Tua manin ah, hih lai-ah a kitel mahmah dingin ah, Roma lian 11 a neu 20na ah, dena i gen, Israel-te pen a kisatkhiatna a hang pen hih lai-ah kigen. Amaute in up lohna hangin, a up lohna hang uh a kisatkhia hi a, a kitelna hi a, a up lohna hang uh. Tua manin ah, up lohna hangin ah Pasian sungah om thei lo ahi a. Tua manin ah kisatkhia ci. Ahi in ah, note in na upna uh hangin amaute munah a om na hi uh hi ci. Tua hi ngiat deng. Tua manin ah ei a kilawm lopi in ah Pasian ta i suahna tua hi zen ahi ve. Tua manin ah Pasian sungah i om nading cih pen a Tapa Jesu hong sawl i up ding kisam ngiat. Tuni zong maw, tuni ciang dong pen Israel te na Jesu pen gumpa sang vet lo. Nunga kei hih South Centre Mall sungah zong khatvei ua mibu iron zuak khat om in ah tua pa pen ka kihohopih leh amah pen cawnya kei ahi ve. Hoih lua hi pen maw. Zong tua an na khat nen kei zong kul lo na, khusak khiaukhiau na. Hih na silh kawm a zong kitaih thei cia kei va ka puan bang taihsak kei na. Kiho hi na tua leh nang kuate na hiam ka cih leh Jew hing ci. Jesu na um hiam cih leh a tua kamsang zuak thei khat hi cia hong gen lai ve. Jesu op loh dan uh. En a up loh ding mah uh hi mah uh. Bang hiam cih leh amau a pu a pate khang a kipan in ah Jesu a san loh, Topa Jesu a sang lo a singlamteh tungah a khai hi liang pen, a khai pen zanin zong khangno hun a kidong hi na, kuate khai a? Roma galkapte ve maw khai. A hiang a order pen koi pan hong pai? Pilat kiang pan a pai hi lo hi ve. Siampite hi ve. Pilat in ah kei tawh kisai kei ci a, khut sawp in ah no deih bang bawl un ci a, a ap bek hi na. Tulaitak Kawlgam ah thau a kikapkap mi kithatthatte pen kua hi a? A bulpi pen mah a lah kici pen maw. A tua dan a hih Israel mite na Topa Jesu san lohna pen a bulpi pen a pu a pate hang a. Tua manin ah Rom a lian 9:10 sungah i et tak ciangin ah kamsangte tungtawn in ah Pasian in nakpi takin a gen a, a muh theih loh, et hang a a muh theih loh ding, a zakzak hang a a tel theih loh nading ci-in ah amaute a mitte uh khaksak cip hi mai lai hi a ve. Tua kawmkal ah eite pen Jesu i upna hangin ah amaute munah hong kikuihsak hi. Tua hangin ah lungdamin kipak ding i hi a. A hiangin ah hih ah Rom 11na sungah piahtana lian mahmah khat om in ah bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah tua a munah om sate in ah Gentile mite in ah kihisak in ah ka laisa hihte Jew-te pen bangmah hi kei. Amau Jesu um lo ahih ciangin a si bang ding hi ci a na kikhanne in ah nawlkhinna a na neih tak ciangin Paul in hih lai-ah na na gen. Tua manin ah hih ah simkhawm leng ut hang ei, khat, nih, thum. Sanggamte aw, note in na theih dingun ka deih thusim khat om hi. Thei leucin a pil mahmah hi hang na kici nawn kei pah ding uh hi. Tua thu in Israel mite a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi. Pasian kiangah Gentile mite a pai ding zahin Pasian a zuat hun ciang dong ding bek ahi hi. Ute naute, tua manin ah hih pen time limit om a cihna hi mawk ei ve. Dena i zaksa om maw? In rapture ciang, rapture ciang pen Pasian hehpihna hun kici ei ve. Jesu Khazih singlamteh tungah hong si a, lei-ah kiphum a, hong thawhkik a kipanin tuni ciang dong le rapture hun ciang dong ding pen hehpihna hun kici ei ve. Tua sungah Jesu na up a leh Jesu okay cia, dena a ta dinmunah a kilawm lopi-in ah hong koih ding ahi a. Tua i koih, hong koihna hangin ah i kiphasak ding hi den lo. Hih takah en le hang, a pil mahmah hi hang kici nawn kei pah ding uh hi, ci ei ve. Cih ciangin ah pil mah, kei a pil pen hing a cici tam lua ei ve. Pawlpi sungah zong, tu laitak Tapidaw sungah zong pil kisa tam ahih mana mite kinuainet, mite kinawlkhinna a piang hi a. A diakdiakin ah hih Rom laikhakna sungah tua laitak pen Israel mite pen nunniam uh ei ve. Nunniam cih ciangin ah amau revolution nasia takah ahih laitak ahih manin ah Israel-te zawng mahmah uh ei ve. Zawng mahmah le a hiangah amau pen Pasian teelmi ahihna hangin ah Jesu a san nop lohna thu hangin ah Israel ahi lo Gentile mite in ah Jesu a san tak ciangin ah Pasian in amaute mun a na piak pen ka laisai, note pen hih lai ngah nawn kei nuteh cih dan khat a na na ngaihsun kha uh ei ciangin tua hi peuhmah lo hi. Pasian in nang hong koihna mun nang tawh a kilawm dingah hong koih hi a. Israel mite ahi zongin midang khat peuhpeuh zong amah a hun a tun ciangin ah hong kikoih ding ahih lam kiphawksak hi. Tua manin ah hih lai-ah Israel mite pen a tawh up loh pen a tawntung paisuak ding hi lo hi ci hi a. A genna Gentile mite a paizah ding Pasian kiangah a zot ni ciang dong ding bek hi ci mawk hi ve. Tua manin ah tua pen en theih zaw ding lo. Tua manin a tungah en to le hang Pasian a pil mahmah hi. Pasian theihna pen kua bat zaw ding hi kei hi ci-a a na gen pen ei ngaihsut bat ding lo, zo ngaihsut sawm lo lel ding. In ah, aw Topa in ah hun a sak ciang hi ci-a tua tawh lungmuanna tawh i om ding thupi. Tua ahih manin ah kipilsak se lo a, thu kitheisak se lo a, a tungah sim lehang bang gen hiam cih leh, note in ah Pasian hong hehpihna pen ka laisai lamdang si e ci-in ah lungngai unla, om khikhe un, cih khat om ahi ve. Ia, ka at kha i mah hong en pak ning maw. Hi tak hin ci. Hiah. Bang hang, hih pen a tawpna hi maw. At kha lo hi ning e. En tua ahih manin ah Pasian in ah Israel-te, a tate, a up lohna hangin ah, a satkhiat, a bat hangin ah, amaute zong Pasian in pehkik thei ding hi ci. Rom a lian 11 sungah i simsa ahi a. Tua manin ah Pasian in ei hong koihna munmun ah, aw Topa ka lungdam e ci-in ah, Topa lungdamna i koh ding le Topa min i phat ding lo buang khat zong om lo. Bang hang hiam cih tak ciangin ah, na khempeuh a piangsak pen Pasian hi a, Pasian mah in ah amah hangin ah piangin, amah minthan nading mah in ah a piangsak ding ahih lamte tuni-in ah i kiphawk ding kisam. I kiphawk a, i nuntakpih ngiat ding kisam hi cih pen a Rom a lian 11 i simna tungtawnin ah zong a tomin ah tua teng a kihanthawn pha hi hang. Tua manin ah Pasian in ah tu laitakin nang sep dingin ah hi hi ei ci-a hong koih dandanin ah Topa lungdam sing e ci-a lungdamna tawh Topa min phat a, mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen a cih mah bangin ah i hih bangbang tawh Topa min phat a, Topa min a thangsak ahi dingin mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le tuni eite hanthawnna hong nei Sia Mang Bawk maw. Mang Bawk mah kisam lai a leh. Kisam lai mate. Kei zong ka min neu pen Pau Pu hi-in ah, Pau Pu a kithei nawn lo e. Nang a hong kithei kik leh, Khamtung gam a tung kik nai ve, US a tung hi lo hi-in ah, Tahan a tung kik nai ve. Pasian in ah thupha hong pia in ah tuni hun nuam tak Topa in hong zangsak ahih manin ah lungdam hang in ah, Topa min phatna i neihnate zong Topa minthanna hi hen la, tuni a i zak kammalte tuni-in ah khamuanna nei bek tham lo in ah, eite pen lei-ah i om hilhial hangin ah van pan ah a pai a hang pen bang hiam cih leh Pasian nasepna hi-in ah tuate pen ei tel zawh loh ding mah hi mah, hi mah. Tua hang a Paul in a gengen, oh, Topa Jesu tawh kimaituah ni tak ciangin ah ka laisai ci-in ah na khempeuh tel takin ah kithei ding hi ci. Tua hi ngiat lian. Tua laitakin ah koi ci dan ahi ta maw, den a siapa gen pen ei van pan ah a pai ci-a, ei a pai ding a sawmsawm hi lai hi lo maw ci-a pai lo ding. Ahi hangin ah ei pen Khazih sungah i omna hangin ah Khazih omna munah ei zong a om khin ahih lamte upna tawh tuni-in ah mu thei-in, a pai ding ahih lamte zong lametna tawh a pai dingte i hih lamte tuni-in ah Rom sungah laikhakna sungah a gennate tungtawnin ahi zongin, den a siapa hong simna Korintu sungah a hong hilhna khempeuh mimal kim adingin ah Topa sungah a om, Topa ei sungah a om ahih ngiat nadingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le lamakaite lamakaihna tawh Topa min phatna khat nei ni in ah, tua khit ciangin ah thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang ei. I vekin a ding tawh na Topa min phatna nei khawm ni maw. Topa Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni biakpiaknate ka kipatna uh laizang tawp dong nong ompih manin ah lungdam thu kong ko hi. Nangmah min phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangmah mai-ah lungdam kohna ahi zongin nong piaksa thuphate sung panin thumanna tawh cihtakna tawh kong khenkhiat uh biakpiakna khempeuh na minthanna hong hisak ngiat ta in. Ka lunggulh uh kong pulak khempeuh damna kisam mite tungah damna piang henla, aw lungnopna kisam mite tungah lungnopna piang bek tham loin, kote nget theih loh thupha namkim tawh na tate nong makaih a na minthanna hong hisak ngiat ta in. Tuni ka zak uh na kammalte mah bangin Pasian nangmah sungah ka om lam uh kiphawk bek tham loin nangmah tangmi dinga nong sawlna na tate ka hihnate uh phawk bek tham loin nong sawl bangin semin bawlin mi tampi takte in Jesu Khazih Pasian ta hi ci-in phawk bek tham loin umin muangin kote hangin ah na minthanna kilangin na gam kizai, na gam zaisakin a kikek ahi theih nadingin a tapa neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha a nuntakna tawh eite hong tanin a sisan manpha tawh hong lei Topa Jesu hong hehpihna thupha le nisim eite tawh hong omkhawmin hong tonkhawmin hong kalsuanpihin tha hong pia tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni Topa biaknote khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei leh Topa mimal kim thupha hong pia ta hen.